Cov phooj ywg, hnub no ces muab kuv tus nyuam qaib no tso tawm lawm na, muag rau kuv yawg tub ntawm no nws nqa pais rau nws tus phooj ywg na. Tus no yog ib lab na, tus kuv tua dai tsib tug no na. Nej yeej saib kuv tus YouTube, tua dai tsib tug no, saib kuv tus YouTube ces nej yeej pom yom. Tus no na, kuv coj pais ob xuj ces dai tsib tug na. Thawj xuj dai ob tug, tom qab dai peb tug, ces tsib tug ces muag rau yawg no, yawg no nqa pais rau yawg tus phooj ywg na. Tom ntej no mas tseem dai ntau tshaj no, kuv ntsia pais rau qhov muag. Yawg no na, yawg no tuaj muag ib lab na, tshuav peb tug thiab na, tseem qua zoo kawg thiab tiam sis mas twg nyiam los hu tau na, noog tau na. Tseem tshuav peb tug na, cov nyuam ntsuag lau qaib na.